Na Aruba, abo ku tin un famia, bo tin un kompania, mi ta sigur ku abo ke un outo na bon preis, un bon outo. Awel, p'esei All to Car ta ei pa bo, pa nan duna bo un outo di kalidat, un outo ku a wòrdu tresí Aruba, un outo sedan, un outo Changan. Manera bo ta mira aki, wak e auto aki di banda asina aki, keda pa e banda mei kende, no bai leu. Ok, un auto sedan, manera bo por mira aki, un auto pa famia, un auto ku ta awor poni riba merkado i ku ta bini di diferente koló. Awe mi ta introdusi bo e Changan Alsvin. Esaki ta loke mi ta introdusi pa bo awe, un auto automatic, un auto ku ta touchscreen. Ya, un auto cu power steering, tur cos mane cu bo ke, automatic, shownan, esaki ta loke auto car. Esaki ta un auto full, full equip, anto tene aki, e auto aki bo ta bay na banco cu cero florin ruman, cero florin nan ta na abo full e financiamento, pasobra e suma no ta un suma halto y bo mes por calcule. Den tantu aña, den sinku aña, bo tin un tremendo outo kaminda bo por bai hiba bo yunan skol, bo por kore taksi, e ta un un hulpmiddel na momento ku bo tin un taksi tambe na un bon preis. E tin su motor ku ta 1.4, bo por kore kuné trankil, motor potente i bo ta spar ariba gasolin. Pero nos a papia un rato ku Kenneth Wever ku ta e persona enkargá ku maneho di Alto Car i e ta bai konta nos un rato ariba introdukshon di e outo aki. Señor Wever, bunito outo i mi a komprendé ku un tremendo preis tambe di introdukshon pa e komunidat di Aruba. Nos por aki nan pa haya outo di background, touchscreen, outo, un Alsvin di Changan. Speed, bon dia, bon dia, bon dia na bo oyentenan na pueblo di Aruba. Manera bo a bisa, manera bo a bisa, nos a studia e e modelo aki, e modelo aki yama Alsvin, Changan Alsvin. Modelonan ku ta bai faria, nan preis original ta mas o menos 36.990, nos ta introdusí nan manual full full ekipá na 29.990, e modelo full ekipá automatic na 32.990. Dus pueblo por probechá, registrá pa tin un outo aki. Mane bo papia ora na banco, sero sero por ciento down payment y bo ta bay cas cu un auto den seis aña paga mas o menos na cinco shen pa luna cu sero down payment. Dus un tremendo auto, full equipa, un size competitivo, un sedan bunita, tur power features cu remote bo ta unlock e auto, power window, power mirrors, spotlights dilanti, bahul masha masha espacioso. Sinku persona, auto ku por sinta akapará sinku persona sin problema i di diferente kolornan, kolornan masha bunita, blanko, kòrá, shinishi, blou, kolornan spektakular. Mac rim riba e auto ta bin di fábrika kaba i ya, esei mi por sigui menshoná, un auto pa pueblo, di pueblo. Shownan, anto laga mi bisa bo algo, un auto pa famia, bo ta karga, abo ta kore, bo kasá ta kore, bo yunan sintá patras, bo ta hiba nan skol mainta, I manera bo mira spotlightnan aki nechi, e ta bin inkluí den e outo. Anto e prijs dje outo aki na 29.990, outo automatic tambe ta bai na 32.000 eldo, ta un outo pa car rentalnan hasi fiesta riba dje. Bo so baha na kantidat bin tuma e outo aki komo na bo car rental, pasobra mi ta sigur ku bo ta amplia bo flota na un bon outo i na un bon prijs manera bosnan ta deseá. Ta asina mester ta. Pues, yega aki banda na Alto Car. Kòrda bo, e outo aki tin su kamera tambe pa bo reverse trankil i bo tin e bahul ku ta pa taksinan. Tene aki, taksistanan, yega aki banda pasobra di biaha bosnan ta buska un outo pa boso move. Bo mester bo hinka bo maletanan di bo pasaheronan ku ta sali mardugá bin airport òf atardi. Bo a kon e koki ta amplio, espasioso e bahul ta, ta karga e maletanan trankil. Si yega un pareha Aruba, no tin problema. E maletanan ta fit nechi nechi den e outo aki. Esaki ta e outonan ku si bo no yega trempan, bo ta pèrdè. Ke men yega bin buska bo outo. Mira aki, ah, e tin su sensornan. Tur kos e tin camera pa bo ora bo ta bek e tin un Alsvin e tin un Changan y tin un bunita auto un auto sedan un auto pa famia y ta ki color nan tin esaki ta un cora full equip masha bunita mes. Si esaki ta un burgundy red un cora scur conoci na Aruba caba hopi tempo tambe bo tin e cora blauw bo tin e color blanco bo tin color shinishi bo tin diferente color bo tin diferente bo tin opcion opcion den color. Y na e prijs aki mi ta kere nos ta yudando Aruba atrobe pa un auto den e despues di e crisis pa nos tin un auto atrobe competitivo den prijsnan di mercado pa Aruba gosta di dje. Hopi bon. Shona yega awoki na All To Car bin busca e auto aki pasobra e ta bin di diferente color y bo ta haya personal atento, bo ta haya señor Wever mes, bo ta haya señor Chamali, tur e personal atento t'ey pa yuda bo. Bo ta sinta den e auto aki. Bo ta fil e auto aki un rato y mira sigur bo ta bay cune pasobra e ta un prijs cu ora bon. Esun aki ta full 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 equip. E prijs di introduccion na Alto Car ta 32.000 euro. Bo ta bay cu cero florin na bo banco of na mesa yera tur cos pa bo. Kere mi, den un wowo cera den dos un pa dos dia bo tin un contesta y bo ta sali cu bo auto completo bay cune y Bo tin un bon auto cu sinku aña, seis aña bo a paga, bo no tin ningun dolor di cabes. Ta auto nobo, nos ta invita bo. E ta un Alsvin di Changan, power window, automatic, etc. Anto esun standard ta cuminsa na 29.990 cu tambe ta un ganga, 29.990. Esakinan ta autonan cu awor aki pa car rental, nan ta manera the best awor aki pasobra car rental ta buscando auto nobo. Bo ta yega akinan na All To Car, bin buska e auto Alvin aki pasobra bo ta haye na prijs awoki special, un prijs di introduccion cu All To Car ta introduciendo pa e comunidad di Aruba. Un Alvin Changan automatic pa 32.000 eldo, prijs di introduccion 29.990 pa esun standard y 32 pa esun automatic. Y si abo mes kier un auto personal, autonan pa compania, bo ta yega akinan, nan por ser un deal trankil pa bo ora bo yega. E tin su mesun Mack-Rimnan original. Ta autonan ku ta bin ku nan tur kos original. Ta bin for fabrika asina ki kaba. Y na All To Car bo ta hayele. Y e personal kla atento ta kla pa yuda bo. Ki ora bo sa habri? Ki ora hende por yega? Speed, prome ku mi bisa ki ora nos ta habri, ma lubida di menshona e garantia. E autonan aki tambe ta bai ku sinku aña di garantia of shen mil kilometer. All To Car di manera ta konosí na Aruba, úniko negoshio auto ku ta habri Di ocho ora i meinta pa seis ora i mei di tardi, djaluna pa djasabra, non stop. Non stop. Shona, nos ta warda bo aki na Alto Car, yega mesora, car e antenan bo sin ku yega lihé, bai ku e loke tin, pasobra tin mas auto na kaminda, pero ya e autonan aki a kuminsá sali pasobra e prijsnan ta prijsnan ku ningun kompania por kompetí ku nan. Nos ta warda bo aki na Alto Car.